Maya pa oras labot Kapampangan. At yung kung ngayon king panlumakan. May itong leng sityo ning San Jose, ne? Kinugmigaral, yung elementary kanita. Bisita tayo, yung Malagong Shannon Hernandez. Manyago yun, nyabi na nalaguya. Apuyang Manyago. Ining kaya katamong video ngayon, yapin yung kadwandalan pitong Tegalugan video. At dakalareng nagmunika lang amano niya, medyo may pakabayang bagya, niya pag-umpisan ko na yan. Ing mumunan dili munikala na yan yung misis si Donna Manyago. Ating ing Tegalugan na amano, ikula. Ing ikula, Tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan ng Isapad. Isapad Japin. Ing tutuki, kuha kagit. Layo sa lamin ko. Yung tutuki, lungga o kaya yungib, ne? Ing mas manayo yung katulid kayong Kapampangan, Lukib. Lukib, wapin. Ing at ini, munikala ng Matthew Saints, ne? Ing katlo, ing manong dahan-dahan, munikala na nemang kaya ni, MJ Babadilla. At din katulid ng mas manayon kayong Kapampangan, Pakakalale, kalakalale, bagya-bagya. wapin. Ing kapat, ing amano, gulatan o kaya gulatin, at ing bigmunikala naman, Marlon Licop Alcantara. At ing amanong katulid ng mas manayon kayong Kapampangan, Pamakirutan. pamakirutan. Ing katuki, Melito. Ing Melito, Tegalugan niya naman at munikala ng Albert Dizon Kulala. Ing katulid na kayong Kapampangan, Bebaligo. may baligaw. Ing kanam, ing amano, Adama. Tegalugan niya yung Adama. Ing katulid ng mas manayon kayong Kapampangan, Dindam, penandaman. Dindam o kaya Penandaman. At iti naman, munikala ng Ronald Michael Esmedia Bondok. Ang kapito, ing amano, munikala na nemang Balduzer Duraliza Malyari. Ating Tegalugan na amano, Gaya-Gaya. Gaya-Gaya, Tegalugan niya. Yung mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, Magkyapos o mapakyapos. Pakiapos, wa. Ing ining tawlindili, ing manong inay-inay ara. Yapin ing hinay-hinay kayong Tagalog ni Leko jamo itang H eh. Kalupa na itang kaya kaya itang katlo na itang dahan-dahan. Ing den katulid na, Pakakalale o kalakalale. wapin ini naman munikala ng Ran Somar. Deta namo, bayo sa bla, bayo mi rin ini kaya kaming video, buri kayong dinan maya pora si John Gilbert Dizon. Metong ya ka rin kaya katamong talatuki. At paneno ka nung Alben din kaya katamong video. Dakala salamat kaya kang pamanantabi John, eh. Sana kasasawang mandalbi ka rin video tamo. Kaya tutugi kaya ko, ne. Sige. Dakala salamat po si Bayo. Patsya Kapampangan tamo. May pangapampangan. Mi pangampampangan. Pangapampangan tamo. Din kaya katamong anak, din kaya katamong apo. Etala pa nagalugan Kapampanganan tala. Inatan, biasa yung Kapampangan. Opo, kapampangan niya. Awa. Inatan, yung kapatadang bunso di Sianen. Pila na ba no inatan? 10 po. Wa, pulo ne. Puro yung Kapampangan. Yapin, makanya sasabihan ko din kaya katamong anak. Patse pangapampanganan tala, papakita mo ko rin kaya katamong lugod ng pong kapag masabalan kayong Kapampangan. Deta na mo, dakala salamat. Thank you Luis, po. damo nga. Salamat po.